Lai Thiangtho sungah, nangmah hangin thih theih launak ah um le leng ung, ngawhtuk koih mi tuu bangin bawl haw hi, tiin um hi. Hiti bang hi napi in pohte a ittu i hangin hi thil hempoh i hum ah nehtu hung hi. I ta him ti ta le, amah itnak pen i mah in khen thei tuk ma hi. Thihnak hi hen, nunnak hi hen, vancung ah a um mi, vancung mi, uktu le huham neitu hi hen, a tu khan le mailam khan ah hei hi hen, leihum le leinuai um mi hi hen, khen thei haw tuk ma hi. A Topa uh Jesu Khrih hangin Pathian i itnak pen a khen theitu tuk siam mi sung hempoh pen i mah um ma hi. Rom a ngeng 9. Ka hilh mi hi thuman hi. Khrih ta ka hih hangin zol thuson mang hi. A sia le a pha khenkhuai theihnak hawvang thiangtho i uk mi ka lungmu in zol thu ka son ngawlnak cu ciang zet in hilh hi. Ka khuangai lei ta ing, ka thinnatnak cu mo ni nei awng tuk ma hi. Ka thi le sa ka phunpih tei ca in a muhte hangin keimah saw hi. Khrih pen khenkhek mi le Pathian i tamsiatnak nuai a um mi ka hi saw a hin nuam ing. A muhte cu Pathian i mihingte haw hi. Pathian in a cate ah bawl in a sunloihnak cu a mu lak ah langtik hi. A muh tuah thutepnakte hei bawl in a mu lak ah dan vang pia hi. A thuman mi biaknak cu nei in Pathian i thutiamnak a cotu haw hi. A muhte cu ka pu le pa uh Hebru mi minthang zettei sung pen a tul mi haw hi. Mahten mihing lam pen a ngai sung uh a hi ta le, Khrih vang cu a sang ngampih haw hi. I hempoh a uk khawngtu Pathian cu kumkhua in thangphat hi ta hen. Amen. Pathian i thutepnak cu kimcang ma ka tihnak kha ma hi. I ta him ti ta le, Israel mi veng hawng in Pathian i mihing hi khawng haw ma hi. Abraham i casuante hei a veng hawng haw in Pathian cate hi khawng sap haw ma hi. Pathian in Abraham lak ah, casuante tin ka sam tuk mite cu Isak sungsuakte hi haw tuk, ti hi. A sullam cu mihing hihnak dan in hin mi cate cu Pathian cate tihnak kha ma hi. Pathian i thutepnak in hin mi casuante bek hi casuan taktak in sial tuk mi tihnak hi. I ta him ti ta le, Pathian i thutepnak cu hitin um hi. A hun kim ten hung leh tung a, Sarah in capa nei tuk, ti hi. Hi bek kha ma lai hi. I ta him ti ta le, Rebekah i capa panih ten pa nei haw a, amah cu kei muh cikhaihtu Isak hi. Mah na ven, ten mi capa pakhat in Pathian i tuptah mi a kim theihnak tuk in Pathian in Rebekah lak ah, a u in a nau i na dek tuk, ti hi. Pathian in hi thu hi a muhtei pian lai ngawl in hilh zo hi. A sia le pha a bawl haw lai ngawl in a hilh mi hi. Mah hangin Pathian in mi a tennak cu a bawl cangkimnak hangin hi saw ngawl in, amah in a sam hangin saw na hi. Lai Thiangtho hei in, Jakob cu it ing, Esau cu haw ing, ti hi. Mah ti bang a hi ta le, Pathian cu lamcam ma hi tin ti thei nung maw? Ti thei hi him tuk ma hung. I ta him ti ta le, Mosi lak ah, ka hehpih nuam mite hehpih tung a, ka patpih nuam mite hum ah panpih tung, ti hi. Mah hangin i hempoh mihingte deihnak le a bawlnak haw hang hi ngawl in Pathian i hehpihnak a um hangin hi saw hi. Egypt ngam a Faro kumpipa i thu ah Lai Thiangtho in, nangmah cu kumpi in bawl ing a, leihum hempoh ah ka huham langtik tuk in le ka min na than tiknak tuk in teng ing hi, tin ti hi. Mah hangin Pathian in a nuam mi hehpih in thin a khauh tik nuam mi khauh tik hi. Mah na ven, nang mu lak pen pakhat khat in ka lak ah hiti bang a hi ngangai a hin, i tin kaw Pathian in mi a mawhsiat theih tuk. Pathian i deih mi le a tumtah mi cu a kua in el thei tuk him, tin dong tuk uh ci. Mah na ven ngualcampa, mah tin Pathian a nial ngamtu a kua uh cim? Beel in beelbawlpa i lak ah, i ta kaw kei hitin na bawl, tin dong awng maw? Thungai ti a hin, beelbawlpa in beel lei khi ama deih bangin bawl theihnak thu nei hi. A nuam ta le beel lei lom khat pen beel panih hei bawl thei. Pakhat cu hun thupi ten man tuk, pakhat cu nisial man thong tuk in bawl thei hi. Mah ti bang bok leng in Pathian i thil bawl dan ah hei in hi bok hi. A thin uknak lang tik tuk in le a huham muhnak tuk khi deih hi. Mah na ven, a thin uknak a thuaktu tuk le siatsuahnak a tawktu tuk te i hum ah a thin sau zet in hehpih zet sih hi. A cangkim mi sunloihnak hei cu lang tik nuam in a cotu tuk in teksa a hi uh hangin a hehpihnak a cotu oh te i hum ah a sunlawinak cu leihsuk hi. I ta him ti ta le oh te cu ama mihing a sam mi te hung hi. Judah te i sung pen sam mi bek hi ngawl in Jentail te i sung pen sam mi te hung hi. Pathian in Hosea laibu sungah, Ka mihing a hi ngawlte khi ka mihing tin ti tung, ka deih ngawl mi hinnam vang ka ih mi tin sam tung. Nohte cu ka mihing hi kha ma uh ci tin a tihnak mun ah a muhte cu a nung mi Pathian ca tin sam hi haw tuk hi, tin ti hi. Profet Isaiah in Israel te i thu ah, Israel mite cu tuipi thuanthum mawk a hmunphil zah in a tam haw hei in mi dawmno bek nunpat hi haw tuk hi. I ta him ti ta le a ngei can um ngawl in hi leihum thu cu Pathian in khen tuk, ti hi. A lai ngawl deuh in Isaiah leleng in, Cungnungbel Topa in casuan khenkhatte khawih ngawl in a um ta a hin, Sodom le Gomorrah bangin hi zo tuk toh hung hi, tin a tih bang kek khin hi. Mah hangin hitin hilh ung, Pathian tuah lemdunnak bawl awng ngawltu Jentail mite cu a upnak haw i hangin Pathian tuah lemdun zo haw hi. Mah na ven, Pathian i mihingte Pathian tuah lemdun nuam in dan a zeilitute in mah lemnak cu tawk haw ma hi. I hangin kaw, upnak sangin a dehnak haw a muan saw haw hangin hi. Lupbahnak suang hum ah lumin bah haw hi. Mah suang thu ah Lai Thiangtho in, Zo in Zion ah suang pakhat koih ing, mah mi hangin mi tampi bah in lum haw tuk hi. Mah suang in mi lum tik tuk hi. Mah na ven ama thu a umtute cu mualpho haw tuk ma, ti hi. Rom a ngeng 11. U le naute, ka phunpih ten nunpatnak ngah zal haw leh tih cu ka lungmu hempoh tuah ka deih mi hi. I zah tian in him a muca tukin thu ka nget. Pathian ca in tang zet haw hi tih cu a theihpih tuh ing hi. Mah na ven a tannak haw man ma hi. Pathian in amah le mihing laklawh ah i tih bangin lemdunnak lampi bawl hum tih khi thei haw ma hi. A muh no in a mu zei cop mi lampi bawl haw. Mah hangin Pathian in mihing tuah lemdunnak a bawl mi lampi sungah tum nuam haw ma hi. Khrih in dan cu a bo tik zo hangin kua hei hi hen, atu pepan amah a umtu hempoh cu Pathian tuah lemdunnak ngah haw hi. Mosi in Pathian tuah lemdunnak cu dan zuinak bek in hi tin ngan in, Kua hei hi hen dan i thupiak mi a zuitu cu nung tuk, ti hi. Manaven Lai Thiangtho in upnak hangin Pathian le mihingte laklawh ah lemnak thu ah hi tin ti hi. A kua kaw vancung ah a kai tuk tin mah le mah dot dun tuk khama hi. A tih nuam mi cu Khrih cu van pen tolhsuk tuk tihnak hi. Leinuai ah a kua kaw a tolh tuk tih hei in dong pah sun. Matin a tih mi cu Khrih cu thihnak pen kaihsuah tul tuk tihnak hi. A hilh mi ngangai cu, Pathian i phuan mi thu cu na el ah um, na muk ah um in, na lungmu ah vang in um, ti hi. Mah mi cu ka phuan uh mi upnak i thu hi. Jesuh cu Topa hi tin na muk uh tuah phuang in, Pathian in thihnak pen tho leh tik tin na lungmu in na um taktak tale nunpat hi tuk ci. Upnak hangin Pathian tuah lemdunnak co hung hi. A phuannak uh hangin patnak ngah hung hi. Lai Thiangtho in, Amah a umtu hempoh cu thesia awng haw tuk ma, ti hi. Hi bangin a umtu hempoh cu a tihten a kua na bangin tel khawng hi. I ta him ti ta le Judah mi le Gentile mite laklawh ah deidat dunnak um leh ma toh hi. Pathian cu mi hempohte Topa hi a, ama min samtu hempohte lakah thupha muicu tampi in pia hi. Lai Thiangtho in, Kua hei hi hen Topa i min a samtu hempoh in nunpatnak ngah haw tuk hi, a tih mi khi kim hi. A thu um ngawltu ten i tin a min sam thei haw tuk him? A thu le la a thei haw ta ngawl in i tin um thei haw tuk him? A thu cu phuan a hi ma ta i tin him a theih zawh haw tuk? Kamtai hah mi a um ma ta le i tin kaw a phuan theih haw tuk? Lai Thiangtho in, Thuthangpha a phuangtute ke khi i tizah in mawi him, tin ti hi. Manaven mi hempoh ten Thuthangpha cu pom haw ma hi. Isaiah hei in, Topa, a kua kaw thuthang ka phuan uh mi a sang, ti hi. Mah hangin upnak cu Thuthangpha theihnak pen heng in, mah Thuthangpha cu Khrih ka phuannak uh pen heng hi. Manaven ka thudot nuam mi cu, Thuthangpha phuan mi hi thei awng ma ngangai haw maw? tih mi hi. Thei haw hi. I ta him ti ta le Lai Thiangtho in, A awt nging haw cu leihum khua hempoh ah thang hi. A awt haw cu leitawpnak tian in heng hi, a tih mi khi a man hi. Pakhat dong nuam lai ing. Israel miten zama maw, Mosi amah loli hi thudotnak a dontu masa bel hi, tin don hi. Ka hinnam iksiknak nei tiktu tuk in misil phunte mang tung, tin ti. Hi sangin ngalpha sasem in Isaiah in awn in, Kei a zei ngawltu ten tawk haw, ka thu a dong ngawltute lakah lang ing. Manaven Israelte thu ah, Thungai ngawl le mi dodaltu Israelte lakah sun ni lui in ka khut zak ing, tin ti hi. Rom a ngeng 11. Mah ahi ta le, Pathian in a mite cu lawl ni maw? Lawl hi him tuk ma. Keimah vang hi Israel mi, Abraham i casuan, Benjamin hin bok ing. Pathian in a pat tung in a ten mi a mihingte cu lawl ma hi. Lai Thiangtho sung a ngat mi Israel mite mitkem in Elijah in Pathian nel ah a awt mi khi thei uh ci mei. Elijah in, Topa aw, na profette that in na biaklandawhte phelet khawng haw hi. Keimah pakhat bek tang in, keimah hei hi thah tum haw, tin ti hi. Mah ten Pathian in it in kaw a don. Baal pathian a bia lai ngawl mi keima bulca in mihing 7000 nei lai ing. Mah ti bang bok leleng in a tu hei in a hehpihnak hang in Pathian in a ten mi mihing sung pen a tang mi um haw lai hi. Hiti bang in a tennak cu a dehnak hang hi saw ngawl in a hehpihnak hang in hi. I ta him ti ta le Pathian i ten mite hi a na dehnak haw hang in ten mi a hi ta le a hehpihnak ti mi hi hehpihnak taktak hi tuk ma hi. Mah a hi ta le it in tuk kaw, Israel mi ten zei li haw na ven mu haw ma hi. A mutu cu Pathian i ten mi midem no bek haw hi. Midangte cu a beng haw bul in Pathian i samnak aw za haw ma hi. Lai Thiangtho in, Pathian in a lungmu mit haw thim tik in tuni tian mu thei haw ma hi, a ti bang in hi ngangai hi. Mah ten David in, A puai sung hua mat mi le thang i awk mi hi haw hen, lum in bah haw hen a dantat mi hi haw ta hen, a muh theih ngawlnak tuk in mit caw tik mi hi haw ta hen, a haksatnak haw van ngit hi nuai ah a el haw cu cat ngawl in kun haw ta hen, ti hi. Mah a hi ta le Judah mite bah in a lup haw ten bah nom vawk haw tuk maw? Bah nom haw tuk ma. A muh tei sualnak hang in nunpatnak cu Gentile mi tei lak ah heng hi. Mah mi cu Gentile mi tei hum ah Judah mi ten iksiknak nei haw hen ti deihnak hi. Judah mi tei sualnak in hi lei hum ah thupha tampi heng tik hi. A hawvang lam haw zawngkhalnak hang in Gentile mi tei lak ah thupha mui cu tampi pia hi. Judah mite mah zah tin tek mi miphun cangkim zet in a tel bok haw ten i ti zah thupha tam sesem kam ni. A tu in Gentile mite nangmu lak ah thu hilh ing hi. Gentile mite lak ah tik mi ka hih sung zong cu ka na deh mi ah mithmai pha nei tung hi. Ka phunpih mihingte iksiknak ka nei tik ta le mi khenkhat bek pan thei na ve nang maw ka tihnak in hi. I ta him ti ta le Judah mite lawl a hih haw ten leihum mihingte cu Pathian i ngal a hihnak haw pen a ngualcam in cang haw hi. A muh Judah mite cosan a hih le haw hun ten i tih bang kam ni. Mithi tei ca in nunnak hi tuk hi. A masa bel in cang ho ah khat khi Pathian nel ah ap a hi ta le a phil pumpi in a ma ta hi. Thingzungte vang Pathian nel ah piak a hi ta le a kangte vang a ma ta hi. A cin haw mi olive kung i a kangkak khenkhatte cu talh in hampa lak a po mi olive kung kangkak tuah peh haw hi. No Gentile mi cu hampa lak a po mi olive kung tuah bang ve in Judah tei hawvang lam nunnak le a thazang haw co bok uh ci. Mah hang in olive kang talh mi bang a hi mite khi zawnsak pah su un hi. I tin kaw na pualthau thei tuk uh. A kangkak bebek hi ve uh cin a zungte cu nohten cawm ma uh ci. A zung in nohte cawm saw hi. Nohten keimu umnak tuk in a kangte cu sattan haw hi, tiin ti tuk uh ci. Mah mi cu thuman hi. A mu Judah mite cu a up haw ngawl hang in talh mi hi haw hi. Nohte cu na up uh hang in hi mun hi luah uh ci. Mah na ven pualthau in ultung kha pah su un. A lau in lau saw un hi. A bul tuah peh dun in a kangkak ngangai bang a hi mi Judah mite hei a khawih ma ta le ohte cu khawih tuk hi tiin maw na ngaihsut uh? Hi lai ah Pathian cu Hehpihnak nei zet na ven, a thu chu khoh zet leleng hi ti chu mu ung. A lum le bahtute lakah a thu chu khoh zet na ven, nohte lakah hehpihnak nei zet hi. Mah hehpihnak sungah na um leleng uh ta le hehpih leleng tuk hi. Mah na ven na um leleng uh ma ta le eh-tuah mi hi bawk tuk uh ci. Judah miten sangngawlin a umnak haw, a dinmun haw khi a zamsan haw ta le nidang a umnak haw ah koih le hi haw tuk hi. Ei ta him ti ta le Pathian in peh le thei hi. Noh Jentail mite chu hampa lakah a po mi olive kung bang uh ci a, a dan bang hi ma na ven, sat tawngin cin mi olive tuah peh cih mi hi uh ci. Judah mite chu cin mi olive kung a hi haw hangin talhsa mi a kang a hi haw hei in, a kung lun ah peh le chu Pathian i ca in baihsaw ngangai tuk hi. U le naute, selkuh mi thutak um hi. Na theih uh a hin deih ing. Mah mi na theih uh ta le mi cip ung tiin ngaisung tuk ma uh ci. Ei ta him ti ta le Israelte lungkhohnak chu kumkhua in hi tuk ma hi. Pathian nel ah Jentail mi a heng tuk zah a hen haw lai ngawl sung no tuk poh hi. Israel mi hempoh nun pat a hi haw tuk chu hiti bangin hi tuk hi. Lai Thiangtho in, Zion pen nun pantu heng tuk a, Jakob i sasuan hempohte phatngawlnak hempoh chu vawklet khawng tuk hi. A sualnak haw ka laksak ten a muh tuah thutiamnak bawl tung, a tih bangin hi tuk hi. Thuthangpha a kik haw hangin Judah mite chu Pathian i ngal in chang haw hi. Mah mi chu nang muh Jentail mite hangin hi. Mah na ven a muh pu le pate hangin a muhte chu Pathian i ten mi ngualcham hi haw hi. Ei ta him ti ta le a kua teng a kua thupha pia tih thu ah Pathian in a lungmu khel awng ma hi. Noh Jentail mite a bosa hun ah Pathian thu zui ngawltu hi uh ci. Mah na ven a tu in Judah ten Pathian thu a ngaih haw ngawlnak hangin noh ten Pathian hehpihnak ngah zo uh ci. Mah ti bang bawk lengin Pathian hehpihnak na ngah uh mi khi a muh vangin a ngah bawknak haw tuk in Judah mite chu Pathian thu ngai ngawl in um haw hi. Ei ta him ti ta le mi hempohte lakah hehpihnak a neih theihnak tuk in Pathian in a kuakua hei hi hen thungaih ngawlnak sungah thawng tabangin tang tik khawng hi. Pathian hehpihnak chu ngeng lei ta hi. A theihnak le a cihnak chu i bang lawlawm thuk hun. A thusawn cat mite a kua in kaw a hilh ciang thei tuk. A hawhnak lampi a kua in kaw a thei thei tuk. Lai Thiangtho in, Topa i lungmu chu a kua in kaw a thei. Ngaihsutnak a pia theitu um haw maw? Ama thuk le tuk in a kua in kaw thil a pia awng, tiin a tih mi bangin hi. Ei ta him ti ta le i hempoh hi ama bawl mi nge hi. I hempoh hi ama hangin um haw in ama ca hi haw hi. Pathian nel ah kumkhua in sunloihnak um ta hen. Amen. Rom a ngeng 12. Mah ti bang ahi hangin ka u le naute aw, Pathian i hehpihnak hangin Pathian nel ah na pumpi uh chu a nung in ap mi biakpiaknak bangin pe un tiin ngen ing. A na dehnak ah pum a pe mi le a lungdam tiktu hi tuk in sawm ing. Mah mi chu Pathian nel ah na piak tuk uh mi biaknak taktak hi. Hi leihum mihing nundan hi zui kha toh pah suh un. Mah sangin na sunglam uh pen Pathian in na lungmu uh thek khawng saw hen. Pathian i deihnak chu thei tuk uh ci a, Pathian mai ah a pha mi, a lungdamnak tuk i kaw tih cu cangkim in thei tuk uh ci. Pathian in a hehpihnak laksawng a piaknak hangin nang mubulpak tek hum ah hitih bangin hilh ing hi. Na ngaihsut tuk uh mi sangin sang saw deuh in ngaisung pah saw un. I ti bang ing kaw tih khi thei dun saw un a, Pathian i upnak a piak zat ten in na ngaihsut dan uh cu hi saw ta hen. A pumpi uh hi pakhat hi na ven, taksa khen tampi um haw a, mah taksa khente i na deh dan cu bangten haw ma hi. Mah ti bangin auhte vang cu mi tampi na ve hung in Khrih tuah a pehdunnak uh ah pum khat hung hi. A pumpi uh ah tisa khen tampi a pehdun khawng haw bangin pehdun khawng bawk hung hi. Mah hangin laksawng phun dadang a ngah uh mi cu Pathian i hehpihnak a co uh zahten uh in mang nung hi. A ngah uh mi laksawng cu Pathian thuthang phuan a hi ta le, upnak a co uh mi zah in phuang nung. Mah ti bang leleng in midangte i na dektu tuk a hi uh ta le, dek tuk hung, zilhtu tuk a hi uh ta le, zilh nung hi. Midangte thazaang pe tuk a hi uh ta le, pe nung hi. A nei uh mi na khi midangte tuah kawm dun tuk a hi uh ta le, phal zet in kawm nung. Hotu tuk a hi uh ta le, ngeikhei zet in dek nung in a, midangte lakah hehpihnak langtik tuk a hi uh ta le, lungdam thatui zet in langtik nung hi. Itdunnak a ti uh ten lungmu tak tuah ihdun tuk mi hi. A pha ngawl mi cu hawh un a, a pha mi lenkhim un hi. Khristian unaute na hi uh hangin pakhat le pakhat sunsak dun zet no in itdun un hi. Pakhat le pakhat maizah dunnak thiam un hi. Thazawng pah suh un a, nasa zet in na dek un hi. Na lungmu uh venghawng pia in Topa i na cu dek un hi. Na muansatnak uh in na lung uh dam tik hen. Haksatnak na taw uh ten thinsau in um un. Cat ngawl in thungen un. A tingsam mi Khristian unaute tuah na nei uhte mang kawm ten un a, mikhualte ca in na kongkhah uh hon un. Nang muh a bawlsiatute ca in Pathian thupha ngetsak un. Tamsiatnak hi ngawl in thupha khi Pathian nel ah ngen un. Lungdam mite tuah lungdam ten un a, a kap mite tuah kap ten un hi. Nang mu ca na ngaihsut uh bangin midangte ca hei ngaihsutsak bawk un. Keimah hi bel ing tiin ngaisung pah suh un. Na deh neuneu hei hi hen, deh nuamnak lungmu nei un. Cip ing tiin ngaisung dun pah suh un. Mi pakhat khat in na hum uh ah phatngawlnak a bawl haw ten, a hum haw ah phatngawlnak in lul viang pah suh un. A kuakua hei hin a pha a mawi a tih mi khi bawl tuk zuam un. Mi hempoh tuah a lem no in um tuk khi a cang thei tawk in zuam un. Ka ngual aw, i tik hei ten hi hen, phu la tuk in ngaisung pah suh un hi. Pathian i thin-uknak saw in mah mi cu bawl ta hen. I ta him ti ta le, Lai Thiangtho sungah, Keimah in phu la tung, keimah in lul tung, tin Topa in ti hi, tiin um hi. Lai Thiangtho in, Na ngal uhte a ngilkial haw ta le an pia in hi. A dangdum haw ta le a in haw tuk in tui pia saw in hi. Mah tiin na bawl thei ta le, a zahcaknak tuah meikang bangin kang tuk, ti hi. Ngitlohnak in neh pah suh hen. Ngitlohnak khi phatnak tuah neh saw ta un hi. Rom a ngeng 13. Ngam uktu bawite thu ngai un. I ta him ti ta le, Pathian lungkim ngawl in kuamah thuneitu in um theih mi khama hi. Mah ten tu a thuneitute hi Pathian i koih mite haw hi. Kua hei hi hen, thuneitute a dodaltu cu Pathian i lungkimnak tuah a koih mi khi do hi. Mah tibangin a dotu cu amah lala i hum ah thukhennak heng tuk hi. Uktu bawihte hi thilpha bawltu ten lau tuk i mah um ahi. Phatngawhnak a bawltu bek ten a lau haw tuk hi. Thuneitu bawihte khi lau ngawl in na um bang ahin nuam a ci maw? Na nuam ta le a phami bawl in a pahcawi co tuk ci. I ta hum ti ta le nangmah phatnak bawltu tuk in Pathian i sila haw hi. Mah na ven thil pha ngawl na bawl ta le thuneitu cu lau in hi. I ta hum ti ta le mi bawl sa thei ngangai mi hi. Amah cu Pathian sila ahi bangin thil pha ngawl a bawltu te i hum ah Pathian i dantatnak a heng tiktu hi. Mah hangin thuneitu bawihte i thu khi ngai un. Pathian i dantatnak bek hi ngawl in a sia le pha khen theihnak le na ngaihsutnak uh i ca vang in hi. Mah hangin hi siah na piak uh cu. Thuneitu bawihten a deh vo haw a deh suak haw ten Pathian i ca in dek haw hi. Mah hangin na piak tuk uh mi cu pia un. Bulpa ngah mi sung pen piak tuk mi siah le na piak tuk mi hei hi hen pia un a, maizah tak mi ahi haw ta le upat maizahnak pe khawng un hi. Pakhat le pakhat it dut un. Itnak sial ngawl lei ba pah sun. Itnak a neitu cu dan zuitu hi. Thukham piak mi, nupa sualnak bawl pah sun, mi that pah sun, nguca pah sun, midang neih mi nate hawza pah sun, tihte le a dang thukhamte hempoh cu nangmah le nangmah na ih bangin na innelte vang it in hi, tihmi thukham sungah kim khawng hi. Mi pakhatkhat na it ta le ama ca in a pha ngawl mi bawl awng tuk ma ci. Mah hangin dan a kim no in zui thei tihmi cu it dun tuk tihnak hi. Hi hi cu na bawl kul hi him uh mi hi. I ta him ti ta le na hih buhnak uh pen na khat lawhnak tuk uh hun heng zo hi tih thei uh ci. Nunpat a hihnak tuk uh hun caan cu a masa a a uppat tung uh lai sangin a tu in nai saw zo hi. Zan bo awn to in sun heng awn diak to hi. Khuathim sunga na dehte cu zam to un a, khuavak sunga ngaldo tukin hiamnam la nung hi. Sun khuavak a um mite bang bawk in a ziaza uh cu mawi tik nung in a, mi tuah nunsualnak le zukham silnakte um le ma to hen. Nupa sual bawlnak le zohmawi ngawl in nun cu um le ma to hen. Hauhdunnak le iksiknak hei um le ma to hen. A Topa uh Jesuh Khrih khi ngaldonak thuam bangin silh un a, tisa sual nuamnak le nopsaknak hun khi tawp to un hi. Rom a ngeng 14. Upnak lam pen a zawngkhalte khi kom no in zo un a, ama bulpak upnak khi el li pah suh un. Mi pakhat i upnak ah i hempoh eih theih hi tiin um hi. Mah na ven upnak a niam lai mite cu an ceh sawl bawkte bek ei hi. I hempoh a eitu in a duhna poh a ei ngawltu pa khi nautat tuk kha ma hi. Mah tih bang bawk leng in an ceh sawl bawk bek a eitu pa hei in i hempoh a eitu pa khi a sonsiat bawk tuk ngawl mi hi. I ta him ti ta le amah cu Pathian i cosan mi hi bawk hi. Mi pakhat i um lawh thu ah i hang in kaw thukhentu na na deh nuam li uh? A um lawh cu lawhting maw tingsam kaw tih cu a Topa i thu bek hi. Mah na ven a lawhting mi hi tuk. I ta him ti ta le Topa in lawhting in bawl thei hi. Mi pakhat in nidang tampi lak pen nikhat cu thupi cuang in bawl hi. Mahten midang pakhat in ni hempoh chu a bangten khawngin ngai sung hi. A muh tek in a lungmu sung haw ah khencatnak nei cang cian tek haw ta hen. Mi pakhat in ni khat chu a sunglawi cuangin a ngai sung ta le, mah mi chu Topa upatnak in a bawl mi hi. I hempoh a ei theitu pa hei in Topa upatnak in a bawl mi hi. I ta him ti ta le, a eih mi an hangin Pathian nel ah a lungdamnak langtik hi. I hempoh a ei ngawltu hei in Topa upatnak in a bawl mi hi a, Pathian nel ah lungdamnak in langtik bawk hi. Kuamah in ei muca bek in nung ma hung hi. Kuamah in ei muca bek in thi ma hung hi. A nung uh ahi ta le, Topa i ca in nung hung a, a thi uh ahi ta le, Topa i ca in thi hung hi. A nun uh ah hi hen, a thih uh ah hi hen, Topa ta hung hi. I ta him ti ta le, a nung mi le a thi mi tei Topa hi tuk in, Khrih chu thi in nung leh zo hi. Mah hangin no an ceh sawl bawk eitu ten na unaupi uhte i ta sonsia li uh cim. No i hempoh eitute i ta kaw na unaupi uhte na nautat li uh. A veng hawng uh in Pathian mai ah ding tuk hung a, aman ei mu thu khen tuk hi. Lai Thiangtho sungah, A nung mi Pathian keima mai ah mi hempoh ten khuk din in Pathian ka hihnak hi phuang haw tuk hi, tin Topa in ti hi, tin um hi. Mah hangin kuakua hei hi hen, a veng hawng uh in a nunnak uh le a dehnak uh chu Pathian mai ah a hilh ciang le ten tuk hung hi. Mah hangin pakhat le pakhat sonsiat dunnakte cawl toh nung. Mah sangin sualnak ah a lup bah tuk ngawl in ngai sung sawh un hi. An eih thiang ngawl tih mi i mah um ma tih khi Topa Jesuh tuah ka pehzopnak thawm in thei ing. Mah na ven, an khenkhatte chu eih thiang ngawl haw hi tin mi pakhat in a um ta le, mah tin a umtu pa i ca in mah an chu a thiang ngawl mi hi. Pakhat khat na eihnak hangin na unaupi lung na sia tik ta le, mah mi chu it duhnak i a lang tik mi bawlnak hi leh mah toh hi. An na eih mi in Khrih ah mi pakhat siatsuahnak tawk tik pah sun hi. Thilpha tin na ngaihsut mi khi minsiatnak cang tik pah sun. I ta him ti ta le, Pathian uknak chu ei le in hi saw ngawl in, Hawvang Thiangtho i piak mi dikcangnak, lemdaihnak le lungdamnakte hi saw hi. Mah ti bangin mi pakhat khat in Khrih i na a dek ta le, mah mi pa in Pathian lungdam tik in mihingte lungkimpihnak vang co hi. Mah tin ahi hangin lemdaihnak a heng tiktu le pakhat le pakhat laklawh ah cahnak a heng tiktu nate chu a zo cik le leng tuk uh mite haw hi. An hangin Pathian i bawlsia mi siatsuah pah suh un. An hempoh chu eih phakhawng haw poh na ven, mi pakhat khat sualnak ah a cak tiktu an chu i tih bang an hei hi hen, eih tuk kha ma hi. Na u le naute lupbahnak a piang tiktu chu i tih bang thil ahi hei in bawl ngawl in, sapittui in ngawl in le cik hei ei ngawl in um pha saw hi. Hitih bang thu ah nangmah no na ngaihsutnak lungmu nei in a, nangmah le na Pathian i laklawh a thu in koih in hi. Man hi tin a ngaihsut mi bawlsuak in a sik leh ngawl mi chu mi lungdam mi hi. Mah na ven, a eih ten lungmu aicannak tuah a ei ta le, Pathian in mawhsiat tuk hi. I ta him ti ta le, a bawl mi khi upnak tuah bawl ma hi. Upnak hum ah bulphuh ngawl in bawl mi hempoh chu sual hi. Rom a ngeng 15. Upnak ah ngilcang mi auh ten upnak nawmtamte bawm ngit khi puak bawm tuk hung hi. Ei mu nopnak bek ngaisungtu hi tuk ma hung. Mah sangin a unaupi uhte itin kaw a upnak haw a khantoh tik theih tuk uh ti le khohkhah in a um tik theih tuk uh ti sawkhi ngaisung tuk mi hung hi. Ita him ti ta le Khrih in a macha nopnak zeima hi. Lai Thiangtho in, Nangmuh a zotsaknak haw chu ka hum ah hengkhawng hi, tiin a tih mi khi kim hi. Lai Thiangtho i zilhnak le sosuahnakte hangin muansannak a neihnak tukin Lai Thiangtho sung a ngat mi hempoh chu ei muhte thuzilhtu hi. Khrih Jesuh khi zohte in nohte lakah thinkhat no na um theihnak tuk uh in thinsaunak le thapiaknak bulpi Pathian in bawmzal ta hen. Na venghawng uh in lungmu mun khat no in a Topa uh Jesuh Khrih i Pa le Pathian chu thangphat thei tuk uh ci. Khrih in nohte a san bangin Pathian i sunlawinak tukin nohte vang pakhat le pakhat cosang dun bawk un hi. Ka hilh nuam mi chu himi hi hi. Judahte aiawh in Khrih chu um lawh in cang hi. Mah mi chu Pathian in a pupate lak pen a thutep mi kim tiknak tukin le Pathian chu muantak hi ti lang tiknak hi. Mah i hum ah Pathian chu hehpihnak neitu hi ti khi Gentile ten thei in a thangphatnak haw tuk mi hi. Lai Thiangtho sungah, Gentile te lakah na min chu phuang tung a, nangmah thangphatnak chu la in sa tung hi, tiin a tih mi khi kim hi. Mah i hum ah, Gentile mite Pathian i miphunte tuah lungdam ten un, tih mi le mah ten, Gentile mi na venghawng uh in Topa chu thangphat un, mi hempoh in amah chu thangphat un, tih mi le prophet Isaiah in, Jesse tasuan pakhat heng tuk a, Gentile mite uktu in cang tuk hi. A muh in amah chu muang haw tuk hi, tiin a tih bangin hi. Hawvang Thiangtho i cahnak thawm in na muansannak uh chu khang toto hen a, muansannak bulpi Pathian in amah na upnak uh thawm in lungdamnak le lemdaihnak phunkim tuah dim tik ta hen. U le naute aw, keimah hi him in nohte chu mi pha zet uh ci, thuthei zet in pakhat le pakhat zilh dun thei zet uh ci ti ciang zet in thei ing. Mah na ven, hi lai ka kuat mi sungah ka theih tik le nuam mi thu khenkhat ah ngalpha zet in ngan ing. Ka ngalphatnak chu Pathian in Gentile te ca in na dek tukin covo piak mi Khrih na dektu ka hih hangin hi. Gentile mite chu Pathian nel ah cosan tak mi biakpiaknak bang a hihnak haw tukin le Hawvang Thiangtho i thawm in Pathian lakah ap mi a hihnak haw tukin Pathian lak pen a heng mi Thuthangpha ka phuan ten thiampi bangin dek ing. Khrih Jesuh tuah pehzopnak hangin Pathian na ka deh mi ah mithmai phatnak nei ing. Gentile mite Pathian thu a zuinak haw tukin Khrih in keimah mangin na deh mi bek hi ngalpha zet in zilh tung hi. Hiti bang a deh mi hi awnkam le dehnak in hi hen, thasiahhuaina lamdang dehnak le a lamdang cahnak huham in hi hen, Pathian hawvang i cahnak in a bawl mi hi. Jerusalem pe panin Illirikum tian ka khualzinnak ah Khrih i Thuthangpha chu cangkim zetin phuang ing. Ka muibat leleng mi chu Khrih a thei awngawlnak mun ah Thuthangpha phuan khi hi. I ta him ti ta le midang ten a bulphuhnak mun ah sak det tuk chu nuam mang hi. Lai Thiangtho in, Ama thu a thei kha ngawl ten mu haw tuk a, a za awng ngawl ten thei ciang haw tuk hi, a tih bangin hi. Nang mu lakah zin tum li na veng, zin suak thei ngawlin vei tampi a khaktu nei mek ing. Mah hangin a tu in hi ngam ah na deh ka celh zo hangin le nang mu mu tuk hi kum tampi sung ka nuam mi ahi bang bawk in, tutum chu nang mu tawk tuk in ngai sung ing. Saping ngam ka hawh ten tawkthah vawk nuam ing a, nang mu lak ah hun caan dawm lai ka man ceng ten, mah lai a hawhnak tuk ah vang na bop leh tuk uh deih ing. Mah na ven a tu in Jerusalem ah hawh in Pathian i mihingte bawm hih tung hi. I ta him ti ta le, Macedonia ngam le Akhaia ngam a um mi pawlpi ten Jerusalem a um Pathian mite lak a cangahte bopnak tuk thatho zet in a piak haw mi sumpi um hi. Mah tibang a bawl haw mi cu a mu ngaihsut thiamnak hang hi. Thukhat ah mi a bop haw cu a mu deh vo hi bok hi. Judah mi ten hawvang lam thupha a co haw mi khi Jentail mite a hoih haw bang bok in, Jentail mite vang in neihca lam thupha a co haw mite Judah mite bopnak ah a hoih bok haw tuk mi hi. Hi na deh ceng in a mu ca piak mi sumpi kimno in a mu khut sungah ka ap celh ten, Sapeng ngam hawh tuk in tul tung a, nang mu lak ah leng vawk thah tung hi. Nang mu lak ka hen ten Khrih i thupha muicu cangkim cu sel thei tung ti thei ing. U le naute aw, Topa Jesuh Khrih a upnak uh le hawvang i piak mi itnak tuah sosuah ing. Keima ca in Pathian nel ah thungetsak leng bok un. Judah ngam ah a um mi Khrih um ngawltute khut pen haksatnak ka tawh ngawlnak tuk in le Jerusalem a ka na deh tuk mi cu Pathian miphunte lak ah cotak hi tuk in thungetsak un hi. Pathian lungkimnak a um ta le, lungdam zet in nang mu lak ah heng thei tung a, colhdamnak hun pha vang ngah tung hi. Ei mu ca in lemdeihnak bulpi Pathian cu nang mu veng hawng lak ah um ta hen. Amen. Rom a ngeng 16. Kenkhria khua pawlpi a na dektu a celnu uh Phoebe hi na theih tuk in deih ing. Pathian umtute deh tuk mi a hih bang in, Topa i min in amah cu cosang un a, bopna a kul ta le bawm un. Amah hi mi tampi ca hei hi hen, keima ca hei hi hen, ngualcam pha le mi nemcuam zet mi hi. Khrih Jesuh na dehnak ah ka na dehpih Priscilla le Aquila nuksat ing. A muh cu keima ca in thih a ngam mite haw hi. A mu hum ah lungdamnak tampi nei ing. Keimah bek hei hi mang hi. Jentail pawlpi a veng hawng haw in a mu hum ah lungdam em haw hi. A mu inn a khawmtute vang nuksat ing. Asia ngam sungah Khrih a um masabeltu ka ih mi ka ngualcam Epainetas vang nuksat ing. Nang mu ca in na deh hak zet a dektu Mary vang nuksat ing. Ka Judah hinpih le keimah tuah thawng taboktu Andronikas le Junia vang nuksat ing. A muhte cu nungzuitute mel theih zet mi hi haw in, keimah sang in Khristian suak masa zo toh haw hi. Topa i pawlkomnak sungah ka ngualcam pha Ampliatas vang nuksat ing. Khrih ca na dehnak ah a na dehpih uh Arbanas vang nuksat ing. Ka ngualcam pha Stachys vang nuksat ing. Khrih upnak ah muantak ngangai Apelles vang nuksat ing. Aritobulas innkua a um mite vang nuksat ing. Ka Judah nampih Herodian le Narcissus innkua a um mi Khristian unaute vang nuksat ing. Topa i ca na dehnak ah na a dektu Tryphena le Tryphosa vang nuksat ing. Topa i ca in na tam zet a dektu ka ngualcam pha Persis vang nuksat ing. Topa i ca na dehnak ah phacuang in na a dektu Rufas le a capa ngangai bangin pha zetin keimah a zotu Rufas i nu vang nuksat ing. Asinkritas le Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermes le a mu lakah Khristian unau tadang vang nuksat ing. Philologas le Julia, Nereus le a celnu, Olympus le a muh tuah a um mi Pathian i mihingte vang nuksat ing. Pakhat le pakhat it dunnak tuah kawi dun un a, nuksat dun un hi. Khrih i pawlpi hempoh ten nang muh nuksat haw hi. U le naute aw, lengkek dunnak a suak tiktu, mi upnak a susia tiktu le na cosansa uh mi zilhnak a dodaltute khi ngalling ta un tiin sosuah ing. A muhte cu phial pah suh un. Mah tibangna a dektute cu a Topa uh Khrih ca na dektu hi haw ma hi. A mu pumpi ca na dektute haw hi. A otnal dan le a awnmawi dan haw in i mah thei ngawl mipite cu zol khawng haw hi. Mi hempoh ten Thuthangpha tihmi thu ah muantak na hih uh lam thei khawng zo haw hi. Mah hangin keimah vang nang muh hum ah lungdam zet ing. A pha mi thu ah mi cip hi un a, a pha ngawl mi ah i mah thei ngawl bangin um un ti deih ing. Ei muhte i lemdeihnak bulpi Pathian in nang mu ke nuai ah Satan cu tan pek in ngawi ke bilhbelh tuk hi. Topa Jesuh Khrih i hehpihnak cu nang muhte i nel ah um ta hen. Ka na dehpih Timote in nang muh nuksat hi. Mah tibang bawk in ei mu Judah phunpih Lucius, Jason le Sosipater ten nang muh nuksat haw hi. Hi lai a ngantu keimah Tertius in Khristian nuksatnak kuat bawk ing. Ka zintunnak le a inn ah vangin pawlpi khawmnak inn neitu Gaius in nuksat bawk hi. Hi khuapi sumkemtu Erastus le a unau uh Quartus ten nuksat bawk haw hi. Topa Jesuh Khrih i hehpihnak cu note veng hawng hum ah um zal ta hen. Amen. Pathian nel ah sunloihnak pia nung, amah cu Jesuh Khrih i Thuthangpha ka aupih mi le a bosa khang tampi sungah selku in um na ven, atu in phuansuah in a um mi thu-ip hangin nang muh upnak sungah khoh zetin a ding tiktu hi. Atu in mah thudik cu profette laingatnak hangin mi hempohte mai ah lang tik zo hi. Kumkhua nung mi Pathian i thupiak mi thawm in mah thu cu a kua na bangin um in a zuinak hawtuk in miphun hempoh lakah phuan hi zo hi. Thu hempoh ah a cip mi amah bek Pathian lakah Jesuh Khrih i hu le thawm in thangphatnak cu a kumkhua in um ta hen. Amen.